Governu adia estabelesimentu empreza públika atu jere kabu submarinu fibra óptika. Enkontru Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha semana kotuk, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu aprezenta proposta dekretu-lei ida, objetivu atu kria empreza públika ida hodi jere fibra óptika. Maibé diploma ne'e seidauk aprova husi Konsellu Ministru, tanba governu sei halo uluk regulamentu hodi regula empreza públika no institutu públiku ne'ebé daudaun ne'e eziste. Kuarta-feira semana kotuk ha'u bá Konsellu Ministru, ha'u lori proposta dekretu-lei ida atu estabelese empreza públika ida para atu jere ita-nia kabu, fiu be, fibra óptika ne'e. Ha'u lori bá seidauk hetan aprovasaun tanba na'in hira hatene iha públiku, hotu-hotu preokupa tanba EP ho IP ne'e barak. Tanba ne'e maka Konsellu Ministru deside katak di'ak liu ita avansa uluk, regulariza uluk EP ho IP sira eziste tiha ona ne'e, foin ita aprova ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u-nia preokupasaun ne'e, bainhira loos maka atu regulariza ou ka atu altera dekretu sira ne'ebé regulariza EP ho IP sira agora eziste hela ne'e. Mas ha'u mós aseita, hanesan membru governu, ha'u aseita katak sin, se presiza taka, EP balu bele taka, IP balu bele taka. Husik hela sira ne'ebé maka halo servisu mais estratéjiku, mais esensiál ba ita-nia rai. Ya. Governante ne'e mós klarifika razaun Ministériu Transporte no Komunikasaun estabelese empreza públika atu jere fibra óptika no fornese internet ba nasaun seluk. Públiku dala ruma kestiona, tanba saida mak harii tan be empreza públiku ida. Tanba empreza ne'e atu bisnis. Internet ne'e kabu ne'e la to'o mai ne'e, hotu ne'e, uza de'it ne'e lae. Ita tenke ita-nia kabu ne'e liga tan ba kabu seluk iha rejiaun ne'e para lori mós ita-nia internet ne'ebé iha fibra ne'e ba mós nasaun seluk. Tanba ne'e mak ita presiza kompañia ida para atu halo bisnis, jere ita-nia kabu ne'e. Kabu submarinu fibra óptika ne'ebé governu da-sia lansa no hahú dada ba Austrália iha loron 26 fulan Juñu tinan kotuk to'o iha tasi Austrália nian, hodi konekta ba kabu Vocus Austrália nian iha loron 4 fulan Setembru tinan kotuk. Kabu submarinu fibra óptika ne'ebé kompañia Alcatel Submarine Network dada husi Bebonuk to'o Darwin, Austrália, ho distánsia kilómetru 607, no kontratu kompañia atu fornese internet ho kapasidade gigabyte 800, maibé kompañia deside hasa'e ba terabyte 6. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.